Już w najbliższą sobotę, 11 sierpnia, na terenie Młodzieżowego Domu Kultury nr 1 przy Drodze Dębińskiej odbędzie się tegoroczna edycja Spartakiady Sportowej trenera osiedlowego AWF. Oficjalne rozpoczęcie imprezy, na którą zaproszeni zostali m.in. radni, odbędzie się o godzinie 12. Organizatorzy, a więc Fundacja na Rzecz Akademii Wychowania Fizycznego, jak zwykle przygotowali masę atrakcji dla młodych ludzi. W czasie imprezy rozgrywany będzie finał miejskiego turnieju piłki nożnej Decathlon Franowo Cup w kategoriach szkół podstawowych oraz gimnazjów. Dodatkowo na przybyłych czeka kilkanaście konkurencji zespołowych oraz indywidualnych. Dla najlepszych przygotowano nagrody, medale, puchary i dyplomy. Każde dziecko aktywnie uczestniczące w zawodach otrzyma koszulkę sportową oraz napój. Wszystko za darmo. Takie są wszystkie działania trenerów osiedlowych Akademii Wychowania Fizycznego, którzy już prawie 4 miesiące bezpłatnie animują czas dzieciom i młodzieży na 20 boiskach rozlokowanych na terenie Poznania. W ciągu 3 edycji organizowanych od 2009 roku w zmaganiach brało udział przeszło 2,5 tysiąca dzieci. Sobotnia impreza powinna zakończyć się około godziny 17.